Iye mammaulu'e, iya tu tomatoatta riolo mammaulu tongeng tu, nasaba yasengnge mammaulu 12 bulan. Jadi maderri mopa ya uruntu, mappabbottingi, mappatetto bura, mappanre tammai, mappatetto bura, tapi bukan bulan Maulid. Tania Rabiul Awal. Jadi mahakekai mappatetto bura, mappabbottingi, mappatetto bura. Mega tau makkeda maja nengka tau mammaulu na tania uleng maulu. Iya mettoko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta memang tu peringati, berarti sepanjang tahun tu, tania ulenna, taunna. Iya ko taunna, 360 esso, 12 uleng diperingati. Makanya, nalai simpelna tau matoa riolo dari mengambil dari pelajaran para ulama. Bego carana? Mabbarasanjiwi. Sininna jama-jamanna napammulai, mabbarasanji itu. Apalagi menre ase baru, manre ase baru, mabbarasanji. De' misseng yokko bulo, de' naga kapang. Mabbarasanji, oh, Pak Desa. Alhamdulillah. Mahakekai mabbarasanji. Lette bola baru mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji. Magi na barasanji? Iya barasanjiewe kitta sejarah, tapi ilalenna menceritakan kisahnya Rasulullah. Magi ni baca iyaro, ilalenna engka salawa, termasuk mahalul qiyam. Iya ko engka tau makkeda dega dasarna, kenroi mala dasar tau panritae nabaca kitta barasanjie. Engka pendapatna alena pangulutta Abu Hanifah biasa ubaca, oko kitta'e makkeda, narekko engka tau panrita iteppu asenna ri siddie onrong, maka iyatu onrongnge ko tu onrongnge napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala. Ketika ada nama waliullah atau orang-orang soleh yang disebut, nasaba al ulama warasatul anbiya, iyatu ulamae pawarisi'na nabie. Iya ko muteppui asenna iyatu tauwe, maka itu akan datang keberkahan. Na dena gaga tau mappunnai barakka mengalahkan barakka'na Nabitta. Maka ketika disebut namanya Rasulullah, maka pasti di tempat itu turun berkah. Makanya ko mabbarasanji tauwe, pasti nateppu asenna Nabitta. Dan juga bersolawat. Maka di tempat itu diisi atau terdapat keberkahan. Nah, aga yaseng barakka, de napita. Yasengnge barakka weddinni irasa. Yang paling gampang, iya ko rasa kan makkedaki, tappa makkedaki anre. Iya to mabbicara anre jolo. Iya ko engka bali bolata mannasu bale, nabawangngi lao bolata, nappa yanre. Malunra ga? Kega makanja yanre ko tauwe palenna iya ko idi makkibua. Biasa bale loppo inasu, de na malunra mana yanre. Magi bali bolae mannasu, iya tona paccukkana mabolong. Iya tona buru nasu balena, tapi malunra yanre. Karena di dalamnya ada berkah, karena orang yang mengantar makanan untuk dia sedekahkan dalam perjalanan itu didoakan oleh para malaikat. Nasaba engka barakka'na sehingga irasa, iyatu anrewe malunra. Jadi iyatu ko barakka irasami. Ini baru saya bicara makanan. Iya tosi narekko bola mabbarakka, matenna tu pappeneddingnge monroiwi. Maka iyatu Nabitta, ini kita sudah masuk sedikit ke maulid. Iyatu Nabitta natagurui sahabat, bukan karena tidak sholat, bukan karena tidak mengaji. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Itu ditegur. Kenroi napau Nabitta iya haddesae, okko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Aja mupancajiki buru longi bolamu." Nasaba iyatu tau massempajangnge naturungi malaeka. Iyatu tau mangajie naturungi malaeka. Na iya ko okkomi bang masigi massempajang, okkomi masigi mangaji, berarti masigi'e mi nonroi malaeka, de nonroi bolata. Makanya iyatu sempajang sunnae naanjurkangi Nabitta dibawa pulang ke rumah. Nasaba magai? Supaya engka barakka okko bolae. Tapahami? Makanya sholat sunnah lebih afdol kalau dikerjakan di rumah. Adapun sholat wajib, silakan kerjakan di masjid. Tapi aja nokko maneng masigi'e taro sempajangnge. Nasaba iyaro bolae melo tiliseri barakka. Makanya makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, liseri cahaya bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Jadi makitu kuncinna, Pak Bu. Jadi iyaro bolae melo liseri barakka. Nasaba iya ko engka barakka okko bolae, toli matenna pappeneddingnge monroi. Iya nengka bola de na matenna pappeneddingnge monro, ai bola masala-sala iyatu. Iya, ko de na masetang-setangeng. Iya, nengka bola ko menre te koro de na me matinro matanna. Iya. Engka tau, Pak, makkibua bola maka raja de nulle monroiwi toli tassela-selang, mabela barakka iyatu. Iya. De' natennang. Tapi namo bola-bola biccu mi narekko engka barakka'na, insya Allah.